ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ತೆ. ನಾನು ಶೀಲಾ ಅಶೋಕ್. ಪ್ಲೀಸ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿ ಮತ್ತು ಶೇರ್ ಮಾಡಿ. ಇವತ್ತು ಫೋನಿಕ್ಸ್ ಹಾಡೋಣ. ಎ ಫಾರ್ ಆಪಲ್, ಎ ಫಾರ್ ಆಪಲ್, ಆ ಆ ಆ ಆ ಆ ಆ. ಬಿ ಫಾರ್ ಬಾಲ್, ಬಿ ಫಾರ್ ಬಾಲ್, ಬ ಬ ಬ ಬ ಬ ಬ. ಸಿ ಫಾರ್ ಕೇಕ್, C for cake, k k k k k k. D for dog, D for dog, d d d d d d. E for elephant, E for elephant, a a a a a a. F for fish, F for fish. G for goat, G for goat, g g g g g g. H for horse, H for horse, h h h h h h. I for ice cream, I for ice cream, e e e e e e. J for jug, J for jug, j j j j j j. K for kite, K for kite, k k k k k k. L for lion, L for lion, l l l l l l. M for mango, M for mango, N for nest, N for nest, n n n n n n. O for wool, O for wool, o o o o o o. P for parrot, P for parrot, p p p p p p. Q for quill, Q for quill, quack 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 quack. R for robot, R for robot, r r r r r r. S for sofa, S for sofa, s s s s s s. T for tree, T for tree, t t t t t t. U for umbrella, U for umbrella, o o o o o o. V for violin, V for violin, w w w w w w. W for watermelon, W for watermelon, wa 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 wa. X for xylophone, X for xylophone, za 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 za. Y for yak, Y for yak, ya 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 ya. Z for zebra, Z for zebra, za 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 za. Please share ಮಾಡಿ and subscribe ಮಾಡಿ.